Tentunya, no maŵa'ö mege si oföna ua ma'andrö wa'ebolo dödö dan sesuai dengan mege solohe acara yang seyogianya menang acara andre si no mayaŵa'ö bözi satu. Dan so göi jadwal pelayanan bersamaan khöra Ibu Pendeta Resort ba Nurahili, sehingga mege mengantisipasi dania wa hulö mu-cancel waktu. Jadi, lau föföna mege ba keluarga dan salaga ba keluarga Bapak Mariki, sehingga dania awena matunga 5, awena dania tola ta'awali ibadah. Jadi, mamane ma'andrö wa'ebolo dödö, na no agak menunggu ita, töra-töra da fadonoma, da ia ita talifusö. Si perlu mabakha'ö ba huhuoma andre, pertama, sebagai ni'ohe dania ba wangandrö, mungkin ba doa syafaat, ni'andröma wa saohagölö ya'aga khususnya keluarga besar, no itolo Lowalangi ndra'aga ba ndröfi si no lumalö. Dan ha wa'oya howu-howu si no matema fa'omasi Lowalangi, tebai masu'a ba tebai masulöni. Pertama, ua me bawa si felezara mege, no mamuala Lowalangi si tebai lamolagönia gulidanö ba keluargama, khususnya nakhima Ama Ina Olivia, no tumbu khöra ndraono. Da'ö ua mamane ma'andrö saohagölö. Lalu, tenga si'ai si no mangeragö, dan mungkin karena kebersamaan dan dukungan khöma ya'aga keluarga besar, sehingga lala halöŵö ba wangehaogö kabu ndra kake dan nenek ba si manö göi zatuama, no tola te'asiwaisi. Dan mamane da'ö tenga börö wa'abölöma. Tentunya lö lari dari fasara dödöma fefu ya'aga keluarga besar, he ira fadonoma, dan he göi ya'aga keluarga besar ba nahia. Da'ö ua dania pokok doa ni'ohe ba wangandrö ba doa syafaat. Hadia buala Lowalangi si no matema ba ndröfi si no lumalö. Lalu selanjutnya, ma'andrö dania dukungan doa. Ena'ö göi si mane fondrorogö Lowalangi ndra'aga ba ndröfi si no lumalö andre, ena'ö si mane dania wondrorogönia ya'aga ba ndröfi si no fönama. Dan ena'ö mutohugö khöma, so khöma wasara dödö. Ena'ö fabali-bali nahiama. Dan töra-töra, ya, dan töra-töra, seyogianya mena'ö meowi mafalua acara andre, mengingat kepadatan acara pelayanan, da'ö dania wa mahulö ma'ohe ba nahia andre, sebenarnya tanggal 31. Bertepatan hari ulang tahun göi zatuama ba da'ö. Ya, tanggal 31 ba si 12 2024, yang seyogianya ma'ohe acara, dan mengingat kepadatan beberapa kesibukan, he ya'aga si fatalifusö dan he jadwal pelayanan Ibu Pendeta dan Bapak Nasional, da'ö dania wa ma'ohe tanggal 2. Nah, jadi da'ö zebua ma'andrö saohagölö, satuama andre, ulang tahunnia mege me 31 ba si 12 andre, 74 fakhe ia sa'ae. Da'ö ua zebua ma'andrö saohagölö. Sehingga he faso ndra'aga agu, ira talifusö göi so moroi sa ba Jambi, ba Jakarta, töra-töra dalifusöma Ina Ezabel, yang pelayanan sampai di-cancel untuk bisa bergabung. Da'ö dania ma'andrö saohagölö. No tola berkumpul dan orau ndra'aga ba worayakan ulang tahun zatuama. Dan selanjutnya, mungkin rencana göi mahemolu, Mofanö ndra ga'agu andre, mungkin serempak fefu ira, mengingat göi jadwal wa'amasu halöŵö dan pelayanan, mahemolu bertolak ira ba nahia. Dan mi'angadö salahima ba da'ö dania. Ba dania göi ya'ira he na latörö motodanö töfanasi, ena'ö göi dania tola larugi nahia dania si fao fa'owua-wua dödö. Dan ya'ita ma'afefu, mamane, ma'andrö saohagölö wa'aso ndra satuama, khususnya ndra enoni Lowalangi, ndra talifusöma, fadonoma, no meluangkan waktu, ena'ö mi'angadö salahima, beberapa pergumulanma si no mafa'ema, irege dania ya'aga andre, tola sabölö, ba sanau ölö ndra'aga ba wamati, lö töra-töra ba wamönenoni, si no ifatuhusi tödö ndra'aga Lowalangi ba halöŵö si no itehegö khöma. Hulö si manö da'ö beberapa nifa'emama, dan so si tobali ame'e lama, ya'aga keluarga besar. Sanandrö sa khöra enoni, ma'andrö dania khö Ina Aksö, ba musampaikö. Hulö si manö kata pembukaan, ma famehagö si no mafa'ema andre, dan na so zo'aböta ya'aga, mungkin kekuranganma ba wama'ema andre, ma'andrö wa'ebolo dödö, dan ya'ita ma'afefu, gata ikuti acara.